proyek ni Elmer, taga Isabela. Nagpadpadakid to nagsapol ti trabaho, gapo itirigat. Dati may sa kalpintero, kurang iti pang siportak iti pamilak sa nakamak iti Ilocos. Nagsapol ti trabaho, gusto yung mga nakasapol ti trabaho. So dito trabaho kiti may sa Kubo. Ito yung trabaho, napasayat ko mo ti pinagdag ti pamilya, tanpa eskwela ko mo ti duwang anak ko. Surok ba ti pinagbarnis ko idi at siyempre kag may isang bulanan nagbarbarnis ti pinagbarnis ko nagpraktisak nga nagkaykayas nagtuop kada to yung kubo nga nagsursurok isang imbag ti manager ko nga sarili nga bulanan naggaramid ako iti kubo. Ore medyo nangina tigatangin, nala kami, basit iti kami. Ngante anos ko nagtrabaho, daw basit, urunong pangpako kagitan nako. Nabayag kami midtuyen nga banda ito nga trabaho ag siyam nga tawen akon. Medyo kuang basit na surusor basitin ti agko ti kubo napapintas ko basit ti pinagtrabaho. Basta nagustuhan mo ti customer nga napadumi mo ti malala ko. Ikadwa kitoy Boyet saka ni Tomas sudah tikadwa nga aramid ti kubo ditoy naginanos kami ditoy dan dato nga trabaho di sulang mo ti kaya mi nga trabahoen. This portion is brought to you by The Sisters Royal Bibingka, located at National Highway, Nagidayan, Bantay, Ilocos Sur. Telephone number 632-4028. Mobile number 0917-5680196.